tridek minutoj de simpla parolado, mi nun parolas sole, sed mi planis paroli kun gobleno. Li iris serĉi kafon, do mi ne scias. Mi revenis. Ĉu vi bone? Saluton, Haiwa. Saluton, Fireblade Gobleno. Mi estas feliĉa ke vi estas ĉi tie por paroli kun mi. Unue, ĉu mi... Haiwa, ĉu vi povas diri ĉu ni estas bone aŭdeblaj? Do, Gobleno, vi devas paroli pli. Ok, yeah. Ĉu mi estas sufiĉe laŭta? Ni parolu kaj ni vidos. Okay. Do, mi nun estas... Fakte, mi rimarkis ke estas eta problemo. Kiam mi estas sur loko kiu estas tute blanka, oni ne povas vidi la mesaĝojn de la babilio kiu aperas sur la ekrano. Ĉar ili estas blankaj sur blankaj. Ekzemple ĉi tie, mi ne povas vidi la mesaĝon de Aiwa. Mi povas legi la mesaĝon, ĉar mi havas la stream chat, do mi havas la babilion, sed sur la ekrano... ne. Do estas afero kiun ni devos akordi pli poste. Yes, yes. Bone. Do iomete parolis mi kun gobleno pri LFN, kaj ni diris ke... Nu, LFN... Kio estas LFN? Ĉu vi scias kio estas LFN, gobleno? Nu, jes, dum la parolo, vi iomete klarigis, ke simple estas lingua franca nova. Mi jam konis tiun nomon, lingua franca. Se vi ne scias kion diri, vi povas legi la tekston. Yes, mi povas legi la tekston, sed mi simple volis diri ke jam estis kelkaj provoj por fari lingvo kiu estis facila lernebla, kiu uzas aferoj de tiu latinida lingvo, do la franca, la hispana, la itala, de tiuj lingvoj. Ion de tiu lingvo kiu estas kiu unuigas la landoj, kaj si tio estas simple, mi pensas, la plej nova provo. Mi ni jam havis tri. Mi jam tri estis multe ke pli ol tri provoj. Ok, momenton, mi povas trovi al vi liston, sed se oni iras al la paĝo de la listo de tia lingvo, kiel oni nomas tion fakte? Latin constructed languages. Mi certas ke ekzistas listo je list of constructing languages, do eble mi povos trovi tie. Do, auxiliary languages. Do, mi povas diri al vi kiujn lingvoj baziĝas sur la latina. Esperanto 16 el cento, yes, baziĝas sur latinida lingvoj kaj latina. Ido estas la sama afero, sed pli, eble 17 el centoj. Kaj tiuj aferoj estas samaj. Tio. Nu, eble ne interglosa, ĉar ĝi havas multe da grekaj vortoj. Sed interlingua estas eble la plej konata konstruita lingvo kiu baziĝas sur la latinaj lingvoj. Sed poste vi havas tion. Tiom. Tion. Nu, jen ja lingua franca nova. Oh, tiam estas sufiĉe da jaroj. Sed ne, nu, eble vi pensas ke tio estas multe, sed dudek du en kiu jaro ni estas? 2021. Do estus 23 jaroj. Tio estas ege nova. Fakte ege nova. Sed mi kredas, rigardu ĉi tie, mi havas alian daton. Ĉi tie estas skribite ke la dato estas de 1916, kiu estas multe ke pli malnova. Sed kial estas tiom granda diferenco? Ĉu mi povas iri tien? Do, Georges Bury estas la nomo de la ulo kiu faris la lingvon, kiu bedaŭrinde mortis antaŭ
iom da tempo, sed do jes, fakte rigardu. Ili metis tiun daton 1960 kvin, ĉar ĝi estas la komenco de la lingvo, sed ĝi ne vere estis preta, kaj mi kredis ke la vera dato estas pli ĉi tiu, kiam ĝi estis en la interreto publikita. Do tial estas du diferent datoj Yes. kiuj ne estas la sama. Do tio estas iom stranga por diri, ĉar la lingvo estas... Mi ne povas pensi ke oni bezonas 30 jaroj por fari lingvon. Mi pensas ke la ulo verŝajne iomete pensis pri tio kaj ne faris nenion dum 20 jaroj kaj poste daŭrigis ĝin. Yes, kaj lingvoj ili bezonas iom da evoluo de viaj ideoj, do kiam vi faris ion kaj vi poste ŝanĝas tion kaj ŝanĝas ĝin kaj ŝanĝas ĝin por fari ĝin pli bona, via unua ideo ne estas la fina rezulto. Yes, sed This kutime homoj, kiam ili provas fari diskutojn por plibonigi lingvon, ili ne faras tion sole. Ili publikigas kaj poste parolas, kaj tiam vi havas tre malstabilan lingvon dum almenaŭ pluraj jaroj. Nu, fakte, ni Yes. havas bonan demandon pri de Iowa: kial elefen uzas la flagon de Seŝeloj? Kaj tre bona demando, do por tiuj kiuj ne scias, flago, elephant flag, ni povas trovi ĝin momenton ĉi tie. Tio ne estas la flago de elephant, tio estas la flago de vendejo de Usono. Momenton, ili povas trovi elephant language flag. Tio ankaŭ ne estas kion mi volas? Multaj flagoj de hazardaj landoj, Sud-Afriko, Estas skribite Koreio. LFN, do ne povas esti la flago de LFN, sed... Do ni revenos al Vikipedio, tiel ni havos ion pli fideblan. Jen. En la flago de LFN, kaj mi konsentas, ke mi tuj rimarkis la similecon kun Seychelles. Kaj en Esperanto tio estas momenton... Certe existas Esperanta paĝo de esas lando. Rigardu. Estas la sama ideo. Vi havas kvin koloroj kiuj foriras de la malsupra maldekstra parto. Do ne tie. Tie. Do la du La unuaj... Usono. Oh. Do tiu lando, ĉu ili parolas la francan? Seychelles? Yes. Ili parolas multe... Nu. Yeah. Oficiale ili havas plurajn lingvojn. Sed nu, kial ne? Ni rigardu kion ili fakte parolas. En la Esperanta paĝo ĉiam estas ne tre kompleta. Do, mi iras al la angla, mi iras al la languages. Do, jes, ke la plimulto de kreol de tiaj insuloj, ili ĉefe parolas kreolan lingvon kaj la lingvoj de la invadantoj estas malpli parolataj. Por la Yes. evito, verŝajne. Do jes, ili uzas skribe la anglan. Kaj fakte, ĉu ĝi estas franca? Ĉu nu ĉiu ĝi ne estas franca, sed ĉu ĝi estis unue invadita de la franca? Nu, ne ili batalis. Yes, ili batalis. Do, nu, estas kelkaj diferencoj. Vi povas vidi, ke tiu flago estas pli longa ol la flago de LFN. Kaj kelkaj koloroj estas malsamaj. La koloroj de LFN estas pli... laŭ la ordo de la ĉielarko. Tio estas certe intencita por aspekti kiel la ĉielarko, ĉar tio estis la ordo de la koloroj en la luma spektro. Sed tio estas tre malsama. Fakte, mi ne scias kion signifas tiuj... Kio estas la... Kion signifas la koloroj de tiu flago?
Ŝajne la verda estas nu, Afriko. Sed oh, la coloro de Anglio, yes. Do yes. Tu sais ça la couleur de Anglio. Oh, Non, et la blue représente la cielon kaj la marron. La flavo estas lumo kaj vivo. Do yes, lumo qui alne. La rouge symbolise la homoin. Kai la sintetico de la homoi por la esenteco en unueco kai amo. Au la sango de la homoi kiu mortis, se vi konas geografi nao. La blanca representas la socialan justecon, kai la verda representas la naturan medion. Do, Okay. mi povas, fakte, ĝi ne estas tre origina la flago, ĝi estas tre bela flago, sed diri, yes, ni metas multe da koloroj kaj poste ni diras ke tio reprezentas tion kaj tion. Mi ŝatas tamen la blua kaj la verda, ĉar tio reprezentas aferojn kiuj vere ekzistas, do la maro kaj la tero. Sed se vi miksas ankaŭ aliaj koloroj kiuj ne havas tiun valorojn. Yes. Do, ni Sed parolu ti pri tiu estas flago. eble pli bona ol tricolor. Mi ne certas. Eble kun tricoloroj ĝi estus pli bela. Tiu flago ankaŭ estas tre bela, ĉu ne? Yes. Nu, eble la suno ne ekzistas. Eble ili faris tiun flagon dum la nokto. Mi ne scias. Kaj tio estas la lumo de iu turlumo kiu estis ĵetita. Oh, yes, ĉar vi diris, mi ŝatas la blua kaj verda, ĉar tio estas afero kiu ekzistas. Yes. Sed la flava. La flava devas esti turo ĉi tie, kiu ĵetas lumon por ke la boatoj ne kraŝu kontraŭ la ŝtonoj. Se nu. Tio estas fakte, estas la flago de Hungario ĉi tie. Yes. Kaj de Ukraino. Estas Ukraino kaj Hungario same? Eble ni provu paroli pri LFN nun. Yes. Do. Do, mi povas diri kion mi scias. Agva Hungario. Yes, tute estas tio. La koloroj de la flagoj de LFN. Mi kredas ke ili havas 20 koloroj, ĉar la lingvo baziĝas sur 20 latinidae lingvoi. Tio estas ĉi tie: la franca, la itala, la portugala, la hispana kaj la katala, kaj verŝajne ankaŭ ĉiujn aliajn latinidajn lingvoj kiuj ekzistas inter tiuj. Do eble ni povus diri ke la franca estas la blua, la verda estas la katala, sed mi pensas ke tio ne funkcios. Sed verŝajne, tre verŝajne, ĝi ankaŭ inspiriĝas pri la ĉelarko, ĉar la ĉelarko estas simbolo de diverseco, ĉu ne? Ĉu ne? Yes, ia maniere. Iamaniere, nu, estas diverseco de koloroj, do ĝi devas esti simbolo de diverseco, iel. Tu vidis tion? Budhisma flago. Ĝi aspektas tiam kiel Minecraft. Vi havas vertikalajn blokojn ĉi tie, vi havas horizontalajn blokojn. Kio estas Yes. tio? Ça aspektas kiel pixel art. Yes. Do Vere, yes. vectors kill pixel art, yes. Sed vere, mi pensas ke tiu flago estas tre bela, sed kompreneble estas homoj kiu plendas. Oh ne, tiu flago tro aspektas kiel maldekstra ideologio. Sed ni ignoru la malamantojn, kompreneble.
Do, yes, se ni volas lerni pri elefen e bela unua afero kiun devus fari estus iri al la oficiala paĝo de elefen kaj ĉi tie ni havas bonegan priskribon en elefen, kompreneble. Ili tiam certas ke la lingvo estas simpla ke ili metis la priskribon en elefen. Ĉu vi povas kompreni tion? Ĉu estas sufiĉe? Provo traduki en al Esperanto samtempe gobleno. Pardon, you did this ion al mi. Mi povas komenci aŭ ne estus amuze, ĉar mi jam mi scias ke mi povas legi ĝin. Oui, yes, c'est tout ce beau. Mi ne povas simple legi tion, do... Por mi ne estas tiom facila. Tu veux savoir toi qui on venait comprendre à Sandy ou texto? Designiada? Designada? Tu veux verrer ne aspect à ce qu'elle y est de. Designated? Do, estas lingvo facila farita por comunicado internacia sua la focu popular che estas tio en Esperanto la fortoj Yes. de la lingvo estas bazita sur la kata lana, hispana, franca, itala kaj portugala. La gramatiko estas mi eĉ ne konas la Esperantan forton por tio. Redundant. Kio? Redundant? Yeah. Redonda? Ripetema? Ripetema, ok. Simila alla criola romanica, tu estas specifica lingvo? Creoles. Do verŝajne ili parolas pri plurae. Ok. Do la romana e criola lingvoi, la lingvo estas speleda. Oh, Kiel angla? scribita. Ci sonas usante 22 literoj de la alfabeto latina Ĉu vi ne... lernu lo do gin kai diveni do mem malkovri kion? Mi tradukos por vi poste, kiam mi finos la paragrafon. Ja, kaj elefanisto mi ne... Tio estas stranga. Verŝajne estas kiel esperantisto, ĉu ne? Ili uzis la EFN kaj ili metis ST. Ah, oh, do, iĉu elefen parolanto. Ok, do du vortoj kiun vi ne bone komprenis, reduida eble vi pensis ke ĝi aspektas kiel redundant of sed ĝi fakte venas de la franca réduit ĝi venas de nu ĝi venas de la latina sed vi ankaŭ havas vorton de la angla kiu estas reduced. Oh. Do yen, do multi reduced, do très mal grand, mal multigita, très mal multigita. Ĉar mi pensas que si oni volus diri très mal granda, oni uzus alian vorton. Multe petit, oni dirus, mi pensas. Do kvazaŭ ili estus malpli, estus multe da vortoj kaj ili decidis forigi ilin por elefen. Kai ĉi tiu vorto deveni ĝi venas de la franca de nove ĝi kiu vorto estas devenir kai tio estas la verbo iĝi. Chi, oh. Do lo devas esti ĝin. Do fakte tio estis sufiĉe bone, vi povis sukcesi. Yes. Nu Mi nur comprenis lo pro la facto che mi iomete lernis
la hispana. Oh, yes, do tio helpas, se vi konas la... Mi kredas ke vi eĉ iomete studis la francan. Do Yes. vi tute estas la tipo de homo kiu povas kompreni tiun tekston. Fakte, estas problemo inter la homoj kiu faras tiujn konstruitajn lingvojn. Ni diras, tiuj homoj kiu parolas latinidan la lingvon povas kompreni. Do se vi parolus nur la francan, eble vi povus kompreni. Sed fakte ne. Se vi parolus nur la francan, vi ne povus kompreni, ĉar estas multege da lingvoj, da vortoj ĉi tie kiu ne estas parto de la franca. Do la demando de Aiwa, ĉu indas lerni EFN? Mi pensas ke se vi amuziĝas kiam vi lernas plan lingvon, vi povas amuziĝi, do valoras amuziĝi. Yes, mi pensas ke vi devas vidi tion kiel ludi ludojn. Ĝi estas simple por amuziĝi, sed en bona maniero, ĉar per lerni oni ja plibonigas mem, eĉ kiam tio kion vi lernas ne estas utila. Yes. Ĉar vi ja iĝas pli bona je lerni per lerni. Yes. Kaj fakte tio estas tre ofta argumento por lerni Esperanton. Homoj diras: "Nu, eble vi ne uzos Esperanton en via vivo, sed kiam vi lernos veran lingvon, vi scios kiel lerni ĝin, ĉar vi scios kio estas adjektivo, vi scios kio estas subjekto, vi scios kio estas akuzativo, ĉar tiuj aferoj estas tute klaraj en Esperanto." Yes, kaj unu la anka bonaj efikoj de Esperanto estas, ĉar ĝi estas tiom facila, ĝi rapide donas al vi la sencon de sukceson, ke vi sukcesis ion. Kaj mi pensas ke ankaŭ estas tiel por aliaj facilaj lingvoj, sed por lingvoj kiu estas ege malfacila, vi bezonas fari multe pli antaŭ vi vere sentas ke vi atingis ion. Yes. Do mi pensas ke LFN charge estas simpla konstruita lingvo. Fakte tiuj simplaj konstruita lingvoj povas helpi pri lerni la gramatikon de lingvoj ĝenerale. Sed pro tio ke LFN baziĝas sur latinidaj lingvoj, mi pensas ke ĝi ankaŭ povas esti tre bona por vortoj. Ĉar kompreneble, si poste vi decidas lerni la italan, estos multege da vortoj de la itala kiu aspektos kiel vortoj de la de LFN. Ou male, estas pli ofte. Do, vi povas pli facile memori la vortojn, ĉar vi jam havas ion en via cerbo por fari konekton kun la novaj vortoj. Do, la demando kiu alvenas ofte estas: "Nu, ni jam konas Esperanton, kaj Esperanto ankaŭ estas multe bazita sur latinidaj lingvoj. Do, ĉu vere valoras por homoj kiuj jam lernas scias Esperanton? Nu, se vi trovas tion amuza, jes. Kaj mi pensas ke tio estas amuza, ĉar la LFN estas iom malsama de Esperanto pro tio ke ĝi tre similas al la gramatiko de kreolaj lingvoj. Tio fakte estas kial ĝi ekzistas. Ĝi volas uzi la gramatiko de kreolaj lingvoj kun vortoj de latinidaj lingvoj, kiuj estas samtempe tre sim vo voĉe simpligitaj. Nu, mi povas legi la enkondukon. Tio estus pli bona priskribo, verŝajne. Do, tiel mi povos kompari, diri al vi kiel ĝi malsamas de Esperanto uzante tiun oficialan enkondukon. Do, ĝi havas limigitan fonemaron. Ĝi sonas simile al la itala aŭ la hispana. Mi ne tute konsentas pri tiu parto, sed jes, ĝi havas tre limigita fonemaro, kaj mi povas montri tion al vi per la Vikipedia paĝo. Va, kie ĝi estas? Phonology. Ĉu ĝi ne estas? Ĝi ne estas, mi iros al la franca paĝo. Oh. Oh, estas multe da enhavo en la franca paĝo. Yes, sed mi volas la belan tabelon, ĉu vi scias kun... Mi volas la tabelon, eble Esperanto... Nu, yes, eble tio sufiĉos. Nu, rigardu. Estas nur kvar diftongoj,
Se mi ne credas ke tiu tongo estas malfacilaj aferoj, en Esperanto estas ei, kiu ŝajne ne ekzistas ĉi tie. Kaj en Esperanto ĉefe estas ho kaj ho. Nu, ekzistas ho, do kial ne, sed ne ekzistas ho. La suno ho ne ekzistas en LFN. Kaj tio bonas. Ĉar tio estas eble la fonemo kiu estas la plej malofta inter la fonemoj kiuj ekzistas en Esperanto. Jes, neniu supersigno, do homoj ne plu plendos pri la homoj kiu uzos la ho-sistemo aŭ la ikso-sistemo. Do tio estas bona progreso, ĉu ne? Ni povas tajpi LFN sen instali programon se ni volas uzi ĝin en komputilo aŭ sen instali Linuxon ankaŭ, ĉar mi ne bezonas tajpi. Per Linux, ni povas tre facile tajpi la esperantaj signoj. Sed unue, mi devas diri tion al vi ĉiuj. Kial la paĝo nomiĝas Nova Lingva Frankao? Ĉu ĝi ne estas LFN? Nu, ne, ĉar LFN, tre speciala lingvo, havas tri nomojn. Do bone. La vera nomo de la lingvo estas, nu, la unua nomo estas Lingua Franca Nova. Tio kio signifas nova lingua franco, do lingvo kio estas uzata por komunikado inter homgrupoj kiu ne havas la saman denaskan lingvon. Sed tio vere estas aĉa nomo, ĉu ne? Ĝi estas tro longa kaj ĝi sonas kiel nenio, ĉar iu ajn lingvo povus esti nova lingua franca. Do anstataŭ tio ili decidis uzi LFN. Tu sais, l'ophono. Cette kiamoni el parolas tiun literon, l'ophono, lao, la nomoi de tiu literoi en LFN, tio donas L, do L, F, F, N, N. Kiel en la franca, kai en aliai latinidae lingvoi, kiel ni el parolas tiun signoin. Do, gratulon, vi havas plan lingvon kiu havas tri nomoin. La problemo estas ke tiui tri nomoin ne estas tre bonai. Lingua franca nova estas tro longa, LFN estas tro mal longa, kaj LFN estas la nomo de besto. Yes. Kio ne estus problemo, sed la problemo estas ke se vi tapas LFN en ajna serĉilo, vi havos aferojn pri elefantoj. Ni uzas Quant, do mi ne havis problemon, sed se vi uzus Google, Google simple ŝanĝos vian demandon, ĝi aŭtomate anstataŭigos vian LFN per elefant aŭ elefanto aŭ elephant. Kaj tiel vi neniam havos tion kion vi volas. La sama problemo eĉ ekzistas kiam vi uzas Twitter kaj aliaj famaj retejoj. Do tre aĉa nomo se vi volas esti trovebla. Do ni povas paroli pri la nombro de homoj kiuj parolas ĝin. Laŭ tiu laŭ la Wikipedia paĝo en la angla estas tio kiu ege amuzas min. Ili metis users, do uzantoj, ses jen. Kaj vi scias kial ili metis tion? Ili simple prenis la nombron kiun ili trovis en la grupo LFN. Tio estas la plej nefidebla afero kiu ekzistas. Yes, tio estas tre aĉa, ĉar eĉ la homoj kiu simple iam estis en la grupo, do ili simple klakis la grupo kaj neniam eĉ studis la tutan aferon estas en la tiu nombro. Imagu se oni uzus tian per la nombroj de Duolingo momenton. Duolingo incubator. Do ili iam ŝanĝis tion. Ja, 16 cent. Fakte, mi multe parolis la nederlandaj tuj antaŭ ol elsendi, do mi ne pretis por diri cent. Mi tro timis far diri 100 anstataŭ cent. Do mi ne kuraĝis diri la nombron. Sed rigardu, Esperanto, kie estas Esperanto? Multege da kursoj. Mi esperas ke ĝi ne estas en la fino. Kaj saluton parfaitement. 30 quardec vin. Nous regardons.
Tu estas unu el la cursoj. Tiu curso havas 200 mil aktivaj lernantoj. Ĉu oni povas diri ke Esperanto havas tiom da parolantoj? Mi kredas ke ne. Kaj fakte eĉ tio ne estas tio, ĉar se oni sumas kun la nombro de homoj kiuj ankaŭ studas par la angla kurso kaj la portugala kaj la franca, vi atingas 1 miliono da aktivaj lernantoj. Kai activa lernanto lau Duolingo estas la nombro de homoj kiu faris interagon en la lasta jaro. Do se oni konsideras la tutan daŭron de la ekzisto de la Duolingaj kursoj en Esperanto, verŝajne estis pli ol 3 milionoj da homoj kiu komencis la kurson. Kai ankoraŭ estas multaj homoj kiu jam lernis tion antaŭe. Ĉu oni diru ke oni havas 10 milionoj da Esperanto par parolanto? Mi kelkaj homoj diras tion. Mi aŭdis ke homoj diris ke ni havas 1 miliono inter unu kaj du. Inter unu kaj du? Ja, unu kaj du miliono. Jes. Do jen nun ni alvenas al la problemo: kio estas parolanto? Jes. Mi pensas ke se oni diras ke parolanto estas iu kiu parolas per sia voĉo, eble LFN havas dek. Dek, ja, jes, dek. Skribe, ĝi facile povas havi dek oble pli. Skribe, mi pensas ke 100 ne estas aĉa nombro, ĉar ekzistas pluaj grupoj en Telegram kaj Discord kaj malnovaj retejoj. Kaj fakte ankaŭ ekzistas oficiala vikio, do mi povas provi iri al la wiki de LFN. Wiki de LFN. Jes, por tiuj kiuj ne scias, LFN eĉ havas Vikipedion. Do oh, fakte tio estas tre bona maniero por scii kiom da homoj povas le résultat est achai. Donc, ni routine, ok. Il y a une chanjose. Texas. Yes. Espérez-vous, LFN ravas article en prix Texas. Ne, j'y ravas. Verchaine ou sono. Ou sono. Profo Francio. Francio. Ou sono, et ça se plus grand, et ça se plus probable qu'il y ait souci. Mais tu fasses. Menton. Tu ne existas? Ne! Ne! Francio existas. Ĉar mi tiens. 7-Eleven estas mia plej ŝatata Oxlong. France, France, France. LFN. Ne, mi ne kredas tion. Ĝi verŝajne estas. Cetepe ĝi ne proponas ĝin al mi, ĉar Vikipedio pensas: "Oh, les fans, ĝi estas malvera lingvo, ni ne proponu ĝin al la listo de..." Momenton. Eble ĝi ne estas LFN, eble ĝi estas LFN. Oh, jen, rigardu! Rigardu la problemo! La lingvo havas tro da nomoj, do ni ne povas uzi la nomojn. France. Eble ĝi ne estas France, ĝi estas France. Mi vidis la liston de sonoj, ili ne havas "en" do France. Bone, ni havas tion. Do por scii kiom da homoj uzas LFN, ni povas havi la liston, la nombron de homoj kiuj uzis. Sed mi ne scias kiel fari tion. Mi volas vidi la nombron de homoj kiu faris redakton en la Vikipedio en LFN. Do, ni havas tion. Tio estas la lastatempaj ŝanĝoj. Tio ne estas tre bona, sed oni jam povas vidi ke ekzistas almenaŭ 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ĉu mi jam nombris? Ne. 6? Do estas almenaŭ 6 homoj kiuj uzas la lingvon skribe en la lasta semajno.
Do tio estas io. Mi pensas ke verŝajne nun jam estas pli ol tio kvincent. Sed jes, la numero de iam ĉe la Facebook grupo ne estas tre bona. Oh, regardo, et ça se mal douce. Ne flou, et ça se justa, et ça c'est raro. Donc, si tu dis au chef de governa, tu vas esti premier ministre, donc chef ministro. Qui am l'articolo est écrit à Verchagne, et tu es estis vera, c'est tu ne plus estas vera. Tio nun? Nun dis, qui dit? Quel la houlo d'un bijas. Estasio qui venas de la sudo. Jean Castex. Jean Castex, ok. Nous. La problema estas que mine estas autenticada. Autenticada. Que mine volas fari redacton, char se mi faras tion, vi vidos mian IP adreson. Do. Mine faros. Poste. Nous, Mi povas. facte, vi povas, vi volas, sed. Estu. Sio que neniu legos ian pagion. Ne valoras la peine. Ni en vidis tion. Non, yes, c'est sous Villernistion. Posé Viros. Hey, sous Vitis, que la chef ministre de Francio, estas Edouard Philippe. Quand posé Guirido, ça lui est né d'une estas Edouard Philippe, chez ça Jean Castex. En fait, qui a la Wikipédia en LFN et pour estas Gistata? Ya. Mi ne pensas ke multe da homoj uzos ĉi tiun Vikipedion, ĉar vi havas la saman aferon en la franca, en la angla. Ĉu ĝi estas ĝusta por Nederlando? Ĉu vi Ni povas iri al... kontrolu. Ne, iru al la paĝo pri Nederlando en LFN. Oh, bone. Ni gardu. Países Bascos. Mi havas neniun edion. Nederland. Oh, iru al la paĝo de Belgio kaj estas ligilo al ĝi. Oh, de Europa. Mi pensas ke mi Ah, trovis bonega. tamen. Bonega. Nederland. Ĉu vi vidas eraron ĉi tie? Ĉu tio Mi estas iru. vera? Ĉu Mi tio ankoraŭ estas ne vera? skribis artikolon pri Willem Alexander. Tio estas malbona, sed... Devus esti ruĝa, mancas ligilo. Kaj dankon Yes. Aiwa pro la korektado. Nun homoj pensos ke vi parolas LFN. Kaj vi eble ricevos spamon en via profilo aŭ. Ah, ili ja skribis pri la lando, ĉe li skribis... Oh, ili diras ke ni uzas la euro. Mais cette momenton ĉi tiu artikolo estas tre bona. Yes, sed mancas aferoj, ĉu ne? Nu, Oh, yes, vi ne povas yeah. diri ĉion pri la lando, kompreneble. Ne, ili metis un pi bonere, sed ĉu ili ankaŭ metis pi kuraso? Ĉi tie? Nu, ne, estas la eurozone. Ĉu ili procuras Yes. nationes non dependente? Tre bona. Do ĉu tio signifas ke nu il ne estas parto de Nederlando, sed il estas parto de la Reĝlando de Nederlando. Okay. Curaçao. Interesa afero estas ke en LFN ne ekzistas ko, ĝi nur estas co, kaj la co ĉiam estas ko. Yes, sed ankaŭ ne estas tiu afero sur la ĉe la so en So. la normala nomo? Ah, Yes, yes. rigardu. Estas tio. En kelkaj latinidaj lingvoj ili uzas tion por diri ke tiu so estas parolata kiel so. Sed neniu problemo en LFN, ĉar so estas so ĉiam. Krom XO, ĉar ekzistas XO en LFN kaj tiu XO estas elparolata kiel XO, do ekzistas la sono so ekster la litero Okay. so, sed tio vere estas detalo. Se ti vi vere scrivi tutan pagion per la insulo, estas tre bona. Do fakte kiam da paĝoj havas, kiam mi povas trovi tion statistikoj stats. Page chef.
Il y avas. Oh ne, rigardu tion. Ili usas la achan sistemon de nombroi. Tio signifas ke li havas malpli ol kvin artikoloj, ĉu ne? Tio estas stulta, kiel li uzas la anglan sistemon, ili baziĝas... Nu, unue tiu sistemo estas aĉa, kaj due ĝi estas internacia lingvo, do kial li uzas la anglan sistemon? La plej simpla maniero estas meti spacon ĉi tie, ĉar ĝi ne estas konfuzebla kun la sistemo de aliaj lingvo, de aliaj landoj. Sed fakte ĉu tio veras ankaŭ la angla sistemo, ĉar ne ĉiu angla lando uzas tion, ĉu ne? Yes, sed kiel oni zorgus pri la angla, ĉar LFN ne baziĝas sur la angla, ĝi estas lingvo por eŭropanoj, por Estas homoj kiu parolas latinidaj lingvoj. yes Nu, bona demando, por kiu estas LFN? Ĉu por ĉiuj, aŭ por homoj kiuj parolas latinidaj lingvojn sole? Aŭ sed ĉu kiujn? usonanoj ankaŭ parolas tia lingvo, Tia lingvo. multaj parolas la hispanan. Yes, sed la plimulto parolas nur la anglan. Yes. Nu, bonne Sed chance, la por angla estas tre influita de la franca, do tio signifas ke ili havas multe, estas multe da vortoj kiu ili povas kompreni. Saluton, Joey, Jojo. Sed estas multaj homoj de Usono kiu ŝatus lerni novan lingvon, sed por ili sentas, ke tio estas tro malfacila por ili, do ili provas trovi facilan lingvon, kaj si tiu lingvo povus esti ankaŭ por ili. Yes, tio fakte estus tre bona enkonduka lingvo al lingvoj, kiel Esperanto fakte. Sed eble ili pli ŝatus tion, ĉar ili... Mi parolas kun gobleno, kiu foje parolas en la babilejo. Yes. Do ses respondo al Joey. Mi diras al kiu mi respondas, ĉar vi ne povas bone vidi la tekston sur la ekrano. Mi vidas la chat. Bone. Do, kio estas bona por kio LFN povas esti bona? Nu, ĝi esence havas la saman rolon kiel Esperanto por la homoj kiu ne parolas ilin. Mi persone preferas, mi ne multe studis LFN, sed ĝis nun mi preferas Esperanton, ĉar Esperanto estas pli potenca kiam temas pri konstruado de vortoj. Sed mi devas konfesi, nu, estas, mi diras tion tute objektive, ke la gramatiko de LFN estas iom pli simpla, do eble dekoble pli simpla, kaj estas multege malpli facile fari erarojn en LFN kompare al Esperanto. Ĉar Esperanto postulas multege da etaj signoj, la pluralo en suradjektivoj, la tempoj, la akuzativo, la diferenco inter li kaj si, kaj en adjektivo. Do fakte, se vi parolus la anglan, kaj vi simple ŝanĝas tiun vorton unu vorto por vorto, se vi lernas LFN, estus multe malpli facile fari eraron ol se vi lernas Esperanton. Sed tio vere estas detalo, ĉar mi ne pensas ke homoj tiom zorgas pri eraroj, ĉu ne? La celo de lingvo estas komuniki. Yes, sed unu malfacila afero kiun mi vere rimarkas estas simple la kazoj en Esperanto, kaj lingvo sen kazoj simple farus tion pli facile. Ĉar eĉ kiam vi pensas pri la akuzativo ĉe la o-vorto, tiam vi ankoraŭ povas forgesi ĝin ĉe a-vortoj. Vi devas memori, ke tio funkcias kun kiam pluraloj revenas, kaj tiuj finaĵoj simple povas kaŭzi problemoj. Mi komprenas en Esperanto, ke ni havas tion por havi la liberecon meti la Ne. vorton tie en la frazo, kiun vi volas. Homoj, Teorie. jes, teorie. Nu, Esperanto estas bona pruvo ke l'akuzativo ne estas bona ideo, ĉu ne? Ĉar Yes. teorie oni povus havi liberan vortordon, sed en praktiko homoj ne faras tion, ĉar tio estas neutila malsimpligaĵo.
Eĉ lingvoj kiuj havas akuzativon havas plej oftan vortordon, kiun vi ĉiukaze devos lerni, do estus kial lerni du aferojn se vi povas fari la saman aferon per nur unu. Do, kion povas fari LFN? Mi pensas ke LFN povas esti interesa pro tio ke ĝi aspektas pli akceptebla por la homoj kiuj scias nenion pri planlingvoj. Do, se vi ekzemple volas konvinki la parentoj de infanoj de studi planlingvon, eble se vi prezentas al ili LFN, ili pensos: "Oh, tio aspektas multe kiel lingvo kiun mi konas, do mi volus multipli mine estus kontraŭ tio, ĝi aspektas natura." Laŭ mi tiu argumento estas tre aĉa, sed estas multege da homoj kiuj kredas kio estas natura estas pli bona. Kaj LFN ja aspektas pli natura ol Esperanto, ĉar ĝi estas iom malpli regula. Yes, mi pensas ke la natureco de lingvo ne gravas por lerni ĝin. Yes, tu quenya, tu estas tutto farita por igi natura lingvo, sed tu tio pli bonas? Laŭ mi natura lingvo simple estas lingvo kun kiu vi alkutimiĝis. Do se vi parolas Esperanton, eble ĝi ne estas natura en la komenco, sed se vi uzas ĝin nature, ĝi iĝas natura. Esperanto nun estas normala lingvo kiel aliaj lingvoj. Ĝi havas evoluon kiel aliaj lingvoj. Jes, ĝi tamen multe ĝi havas regulecon kiu ne estas tre natura tamen. Jes, sed homoj diras ke ĝi ne plu estas la nuna Esperanto ne tute estas planlingvo. Nu, ĝi... Ĝi estas, mi dirus ke ĝi estas ambaŭ. Ĝi estas planlingvo kaj natura lingvo. Yes. Do ĝi estas planita lingvo, kiu nun diras planned, ni in ja planned, constructed, do finita. Do ĝi estis konstruita, nun ĝi ne plu estas. Ĝi estas ĝi ne plu en konstruado, sed ĝi estas konstruita. Kaj yes. Mi pensas ke mi finos tien. Mi diris ke mi faros nur 30 minutoj, sed la temo estis tro interesa por rapide ĉesi. Do salut, dankon al ĉiuj kiuj venis. Mi ne faros elsendon dimanĉe, ĉar dimanĉe mi ne povos. Mi devas esti en alia loko kie mi ne havas mikrofonon. Mi faros mian sekvan elsendon marde. Mi ne scias kion mi elsendos, eble... Sed mi fakte tre ŝatas paroli pri Esperanton kaj pri planlingvoj ĝenerale, kiel mi faris ĉi tie, kaj mi fakte trovis tion ege interesa. Do eble mi faros alian elsendon de tiu tipo, eble mi parolos pri alia lingvo aŭ mi plu u pli plu studos LFN, mi ne scias. Jes, ni povas iom studi LFN kaj paroli pri la rezulto de tio. Ni eĉ povus fari la unuan elsendon en LFN de la mondo. Tiel mi contribuis a la disconigon de planlingvoj en la mondo, tio estas bona. Mi dubas tion, sed mi jam contribuas per tion kion ni nun faras. Yes, di contribuas al Esperanto, tio bonas. Dankon al ĉiuj, kiuj spektis, kaj ĝis! Dankon!